25 no xwb ces tag kiag lub peb hlis ntuj li os. Hnub no twb 20 lawm. Thib 20 ces, kav xwm vas thib 25, 26. Thib 25 no ces 26, 27 no ces mus txog ces rov qab ua hauj lwm mus txog vas thib 31, vas thib 31 ces mus txog vas thib 1, vas thib 1 no ces hnub vas thib 1 no mas yog hnub lub hli xiab no, lub plaub hlis ntuj xiab 11 os, tiam sis mas hnub no tub ntxawg yuav mus tiam no, nws tus xib hwb ces yuav kom kuv mus nrog lawv mus, ces kuv tiag mas yuav ua neeb tom cov tsab lawm rau hnub no, tiam sis lawv muab, lawv mus nrog cov tsab sib tham ces ntshe muab coj mus rau hnub, muab kuv qhov ntawd nyaib mus rau vas thib 2 lawm na. Saib lub plaub hlis ntuj saib. Lub plaub hlis ntuj ces yog koj ua tij koj ua rau lub hli xiab no ces yog vas thib 29 os. Yub los tas lub plaub hlis ntuj tiag. Ntev kawg li thiab os. Lub peb hlis ntuj no tshuav pes tsawg hnub thiaj tas na? Lub peb hlis ntuj no ces koj hais qhov vas thib los, qhov vas thib ces tshuav rau hnub xwb na, tshuav 10 hnub, tshuav 10 hnub tab sis mas nim no vas xaum vas thiv ces nws muaj tshuav ib qho vas xaum vas thiv xwb os. Ces txawm li cas los kuv xav tias kom koj ua kwv saib ua, nyob zoo ua rau lub hli xiab koj hais vas thib 29 los. Yog thib 29 no ces lub hli xiab 10 os. Ces nim no ua rau lub sij hawm no saib, nyiaj tej zaum lub sij hawm no ces nyiaj tej zaum yuav tsis muaj neeg nyob qhov twg lawm thiab ces ua yuav tsis tau muaj neeg tham txog dab tsi lawm tab sis mas tham li ntawd es tham tso lub caij nyoog li ntawd es mus txog hais tias nim no tshuav ib as thiv yuav txog lauj no ces mam sib tham qhov noj qab nyob zoo ces mam npaj no xwb. Qhov tseem ceeb mas ua li kuv hais, lub siab xav tau ntau tiam sis mas yus txom nyem ces ua tsis tau. Siab xav tias xav tias txawm li cas los yuav npaj kom tau ib nyuag tus me nyuam nyuj coj los ua no ces ua li kuv hais, nyuj no nyuaj rau ntawm qhov uas los ntawd xwb os, nyuj qhov no ces yuav tus tshis xwb mas hlob. Tus tshis mas ua li kuv hais, nim no sawv daws txawj hais yav thaud mas cov laus mas lawv tus tshis mas lawv hais lub hwj chim loj dua tus nyuj tus twm os. Mas ua li kuv hais yog sawv daws mas ua li kuv txawj hais li sawv daws tias ub yog muab kho ua tshis lawm mas tej mem toj txog tus mem av ntawd tsis los lawm thiab no ces ua li kuv hais ua cov laus thaud mas luag mas luag kho ntxa mas luag tsuas hais kho tshis los kho tej ntawd xwb tiam sis mas los yav tom qab no cov hluas no xeev xwm los no ces lawv txawj hais li ces lawv pheej tias yog muab kho tshis mas tshis mas tsis kho tau ntawd mas tsis tau thiab no ces ua li kuv hais. Peb mas peb paub mas tus tshis mas yog tus yog kho ntxa no ces tus tshis ntawd lub hwv xyeej loj no xwb. Paub li no xwb ces ho tsis paub li yam lawm. Tab sis tus tshis mas nws tsuas yog mus thoov liaj, mus thaiv liaj thaiv iav kom tshob pub zaj txwg zaj laug tuaj pob nws ntsws liaj ntsws iav os. Tus npua mas yog tus kho nws lub ntxa, tus qaib yog tus ua rab khaub rhuab mus cheb, tus os yog tus mus rub mem toj. Nws paub, kuv paub ua li no xwb ne. Nws tsis paub ces yog li ntawd xwb. Ces no tus tshis ces yog tus mus thaiv taw liaj taw iav kom zaj txwg zaj laug txhob txeeb, zaj txwg laug txhob txeeb nws ntsws liaj ntsws iav. Ho nim no tus npua yog tus kho nws nim no lub qhua hleb qhua ntxa ntawd teem rau nws qab hauv muag hleb hauv muag ntxa. Ces tus qaib yog tus mus ua rab khaub rhuab mus cheb nws lub vaj lub tsev, mus so nws lub eeb nyiaj eeb kub, mus so nws no kim txwv nyiaj kim txwv kub. Ces tus ob yog tus no nws mus rub mem toj los cug rau. Muaj npaum no tus tsiaj os, nws yog plaub tug, ib tug me es, ib tug npua, ib tug qaib, ib tug os. Kom txhua tag nrho ces muaj npaum li no tus. Es sab ntawd ces nyob ntawm yus npaj npaum li cas los yus npaj ntau npaum li cas los zoo npaum li ntawd xwb.